Nes I dyfu fyny yn mynd I capel bob dydd Sul fel plentyn efo'n nheulu. Nes I rioed rili cwestiynu os oedd Duw yn bodoli, oedd yn rhywbeth o'n I wedi tyfu fyny efo rioed. Ond wedyn, pan o'n I 17, nes I benderfynu bod Duw yn boring, bod o gyd amdan dilyn y rheolau, o'n i'm yn gweld rhyddid yn y ffydd o gwbl, a nes I troi rownd a dweud diolch, ond ddim diolch wrth Duw. O'n i'n dreifio adre, yn ôl adre un noson, o'n i'n 17 oed, a dyma'r car yn hitio pwll mawr o ddŵr. Dwi ddim yn cofio y noson, ddim yn cofio'r diwrnod na 7 wythnos wedyn. Ond dyma'r car yn fflipio drosodd ac yn mynd lawr llethyr, rili serth yn y cae ar ochr arall. Dyma fi wedyn yn cael yn e-liftio mewn hofrennydd I ysbyty Gwynedd, ac oedd yr anafiadau'n ddifrifol iawn. Nes I wedyn treulio 7 wythnos yn yr uned gofal dwys yn y ysbyty Stoke, lle oedd gennau anafiadau I holl organau pwysig y corff, dweud y gwir, ond yr anaf oedden nhw'n poeni mwyaf amdan oedd yr anaf ymenydd ofnadwy o'n I wedi gael yn y ddamwain, ac oedden nhw wedi deud yn heulu fi os bysai'n deffro o'r coma, ac oedden nhw'n edrych am hir iawn fel bo fi'n mynd I ddeffro o gwbl. Oedden nhw wedi deud bysyn nhw ddim yn cael yr un un meg yn ôl y bysyn ni yn anabal am gweddill y mywyd. Doedd 'na ddim eiliad neu moment lle ar fi ddeffro a meddwl lle dwi be sydd wedi digwydd. Dwi'm yn cofio hynna, oedd o'n broses really slow o ddeffro'n ara deg. Dwi jyst yn cofio y teimlad o'r heddwch mwyaf anhygoel dwi'm yn gallu rhoi mewn I eiriau o cariad Duw a presenoldeb Duw jyst yn llenwi'n enaid I mewn ffordd hollol grywchnaturiol. O'n I ddim yn ymwybodol ar y pryd nagon, ond oedd yna miloedd o Gristnogion yn gweddïo amdana I ar ledled y byd, pobl dwi rioed I gyfarfod hyd yn oed, o ddim yn nabod fi, yn gweddïo am iachad llawn o'n nghorff I. A dwi'n gwybod fel ffaith ar un noson pan o'n I yn marw ac ar un heulu fi o'r dweud ta wrtho fi achos oedden nhw'n meddwl bod fi'n mynd I farw. Oedd yna 10,000 o bobl yn Llundain yn gweddïo drosto fi. Nes I wedyn treulio dros 8 mis yn yr ysbyty. Oedd yn amser hir iawn, oedd rhan fwyaf hwnna mewn fatha Neuro Rehabilitation Centre lle ar fi ddysgu cered eto, cael mwy o nerth, mynd fyny'r grisiau eto, ac yr adeg yna nes I ffeindio allan bod fi dal yn gallu chwarae'r piano yr holl head injuries, a dyma'n neuro doctor i'n dweud pan nath I weld fi, does ddim esboniad sut bod ti dal yn gallu gwneud hyn, mae hyn yn wyrth. Dwi rwan yn nyrs yn hun, ac oedd ffeindio Duw yng nghanol y storm anferth na yn y mywyd pan o'n I mond yn 17 oed. Y peth gorau sydd wedi digwydd I fi, dwi'n meddwl, mae jyst I newid yr ffordd dwi'n edrych ar fywyd. A dwi wir rwan yn gallu dweud, mae Duw yn dod â gobaith mewn unrhyw sefyllfa.